Prezidente José Ramos Horta kondekora Doutór Vincent Bragança hanesan médiku espesialista iha sirurjia ho medalla Orden Kolar Timor-Leste. Ho kondekorasaun ba Doutór Vincent Bragança ne'e hakarak atu valoriza ninia dedikasaun ba nasaun Timor-Leste iha área saúde, ne'ebé salva ona timoroan barak durante tinan 10 nia laran. Serimónia atribuisaun medalla Orden Kolar ba Doutór Vincent Bragança ne'e realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, kinta-feira semana ne'e. Portantu, atribuisaun medalla Orden Kolar ne'e bazeia ba Dekretu-Lei númeru 20/2009, 16 fulan Maiu, hodi fó rekoñesimentu ba estranjeiru sira ne'ebé dedika an servisu ba Timor-Leste nia di'ak, no kondekorasaun ne'e bazeia mós ba Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, RDTL, artigu 85, alínea J. Xefe Estadu hatete, foti desizaun hodi kondekora Doutór Vincent Bragança, tanba durante tinan 10 ona nia hala'o servisu sirurjia nian iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no mós iha Baucau, Lautém, Covalima, no fatin seluk tan, hodi salva timoroan nia vida. Doutór Bragança iha momentu ida-ne'e tanba nia la'ós iha loron nasionál ruma, tanba nia ajenda barak iha ne'ebá. Nia laran hela iha, nia ema orijen Kuwait. Maibé boot iha Inglaterra, Alemaña, estuda iha ne'ebá. I tinan 5 ona, pelumenus, tinan 10 ona, tinan 10 ona ke nia mai Timor-Leste. La iha hanesan konvite ofisiál. Nia mai i halo sirurjia iha Guido Valadares. I iha fatin seluk, iha Baucau, Lospalos, Suai. I dala ruma, momentu ne'e ha'u hanesan eis-prezidente, ha'u kolabora, fasilita. Enkuantu Doutór Vincent Bragança hato'o agradesimentu ba Estadu Timor-Leste no Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tanba kondekora ona nia hanesan médiku, no nia promete sei kontinua servisu profisionál hodi salva pasiente nia vida. It's a bit too much for me alone. There were many people involved in this, and so I find it a bit awkward that it's given just to me. My friend Hubert and I first drove to the embassy in Brussels 10 years ago with boxes of medical equipment. We were looked after. A year later, well, a few months later, we came here and we did some surgery. And the doctors asked me, "Why do you do this one and not this one?" So I said, "Because I use ultrasound." There was an old machine, Bairru Pité, Guido Valadares, and so they said, "We want to do it." So I gave courses for 35 years in Germany with doctor friends in Germany, they should be here as well. And we use their material for the courses. But for the last 5 years, Timorese doctors have helped. And they've not just been helping with the practical. Hanesan médiku espesialista ne'e, Doutór Vincent Bragança sei kontinua hala'o ninia misaun iha Timor-Leste, liuliu iha Hospital Nasionál, iha fatin sirurjia nian, atende timoroan sira ne'ebé sofre moras no presiza tulun. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.